Микел. Аволь мине. А, Надежда? Да, Надежда. Она истя мазычидей Петр Владимирович Рябов. Калаганонь Керяз. Эрзякс Калаганонь Керяз. Тон сёрмадасак, што? Кода эно? А те мезе лиси, Петр Владимирович? Те лиси эрзянь лишме. Лишмине? Да. Мон сонзэ лемдия эрзянь лишме минек покштятнень, бабатнень вайгель. Голос предков.